All Nation Sunday service hong neisak Topa minthanna tang masa ta hen. I mopawi tawh kinawh lua hiam, i kam ah nel mahmah lai ve maw taw. UPCI khut nuai-ah department khat ahi Multicultural Ministries ci-in ah tuni All Nations Sunday ci-in kizang in ah local khempeuh phial ah, tua hang a kei zong hong kizem lenlan hi in ah, a khala om theithei dia hong kizem hi in, projector zong media te nong hihsak in nakpi takin lungdam in, UPCI in ah leitungah, leitung khempeuh ah sawltakte hilh lungdamna thubu ci-in kitangko in ah, gam le gammeng tuikulhte kigawm, gam 200 le gam 30 val ah lungdamna thu kitangko a, Jesu in ah Mate lian 24 genna bang gen hiam cih leh, leitung khempeuh ah lungdamna thu a kitangko khit tak ciangin ah mihing tapa hong kilang ding ci a, leitung bup ah lungdamna thubu ci-in kitangkona, leitung bup in a za phialphial hi ta hi cih tua thu masa i gen nuam a. Tuni in ah Lai Siangtho a sau pian khat simkhawm ni in, tua khit tak ciangin ah, a nuam in ah tukhawm ding hi hang cih tua kigen nuam hang. Lai Siangtho tuni All Nations Sunday zong hi si, ka lungsim sungah bang thu genkhawm leng ut ka hiam cih leh, Pasian min phatna, Pasian min phatna cih thubulphuh in ah nei in ah, thu i genkhawm dia, biakpiakna lam hi lo in ah Pasian min phatna cih tua lam kawk zaw deuh in ah ka gen theih bangin ah gen ni kong sawm a. Late 148 tang 1 pan 14 ciang om in ah, kizui ngeingai ni in ah, Lai Siangtho zong a tawi honpi khat om hangin a Young Version kibang kim lo ahih ciangin ah, Pasian min phatna tawh kisai in Lai Siangtho tang hih sungah ka deih dan pen kim penpen ahih man ahih kong teel hi in ah, Late 148, 1 pan 14 ciang hehpihna tawh hong zui un. Topa phat un. Vantung panin Topa phat unla, a sanna panin amah phat un. Ama vantungmi khempeuhte aw, amah phat un. Ama mihonpite khempeuh aw, amah phat un. Ni le kha aw, amah phat un. A tang aksi khempeuh aw, amah phat un. Vansang pente le vante tunga om tuite aw, amah phat un. Topa min amaute phatsak un. Bang hang hiam cih leh amah in thu pia a, amaute a piang hi. Amaute a tawntunga omna dingin amah in kipsak a, a palsat loh ding uh thupiakna amah in a bawl hi. Leitung panin Topa phat un. No gunpi liante le tuipi thuk khempeuh, mei le gial, tuikhal le vuk, ama thupiakna a mang huihpi, mual liante le mual neute khempeuh, gah a nei singkungte le tamtak singkung khempeuh, gamsate le innsate khempeuh, a bokvak ganhingte le a leng vasa khempeuh, leitung kumpite le mihing khempeuh, leitung uliante le thukhente khempeuh, nungakte le tangvalte, teksiate le naupangte aw, Topa min phat un. Bang hang hiam cih leh amah bek a min lian hi a, ama minthanna pen leitung le vantung sangin sangzaw lai hi. Amah in a mite thahatsak a, ama mi siangthote khempeuh, ama mai-a om Israelte khempeuh in amah phat un. Topa phat un. Khutbetna tawh Topa phat khawm ziahziah ding hi hang. Amen, amen, halleluiah. A nuamin tuni lungdam hi. Zani in ah Pa Biak Sang le Nu Kam Nunte kiteng in ah pawlpi le a kihel thei khempeuh ahi zongin amau a thei khempeuh kilungdampih mahmah in ah, a diakdiak in ah zani ah numei khempeuh lak panin ah lukhum pak a khu khempeuh in lungdampih in ah lukhum pak nong khuk zong nakpi takin pawlpi kilungdam hi cih pen thu masa gen nuam ing. A khu lote zong lungdampih veve. Ei pawlpite in ah lukhum pak bang hun a kikhu hiam cih a thei lo tampi tak thu masa gen ning. Pasian min tawh biakpiakna, phatna hun i bawlna khempeuh ah lukhum pak khu ah kimakaihte hi hang. Mopawi ah zong hi ta leh, kikhopna hi ta leh, home cell ah hi ta leh, sihna siatna hun bawlna hi ta leh, Pasian i biakna, Pasian min i phatna khempeuh ah lukhum pak khuk a kimakaihte hi hang cih a thei nai lo zong om ahih manin ah i kigen a, Pasian le pawlpite vaihawmna zahtak in ah a kalsuan a tate khempeuh tungah Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Na hihna na bawlna khempeuh ah hoihtakin hih lecin a hoih penpen tawh, a kilawm penpen tawh, i lungsim, i kha khempeuh, i hatna khempeuh tawh amah i biak ding, ama min i phat ding Topa in hong lamette hi cih pen ka sermon ahi lo, ka thu masa kong hilh nop tua hi. I thulu a om mah bangin ah Pasian min phatna cih i Lai Siangtho simna sungah lut pah hi lehang, nam nih in khen in ah vantungah a omte i phatzia ding, vantung lam thute pen tang 1na pan tang 6na ciang na gen in ah, tua khit tak ciang ah tang 7na pan 13 pen leitung mi khempeuh a ding gen in ah, tang 14na pen ama teltuam Israel mite ci-in ah khen hi. Mizo pau ah phatna pen fakna, cin fakna ci-in ah, cawngia khawng zong fakna kici maw, advertise khawng zong amau fakna ci-in. Tu lian laitakin Messi te pawl, Ronaldo, Cristiano Ronaldo te pawl, kimawlsiam minthang, bawlung lakah minthang mahmahte hi, a upa lam pian ahi hang. Adidas puan hi ta leh, fashion khedap a kipan lukhu minthang mahmah hi in ah, Adidas te in ah nasia takin ah amau i Adidas company mi khempeuh in a deihna ding, mi khempeuh in hoih a sakna dingin ah fakna, a cawngiatna uh a phatna ding un ah mi khempeuh deih lo uh hi. A minthang penpen, a siam penpen, bawlung a siam a le zong a mel a hoih te khawng tawh hoih takin ah agreement bawl in ah cawngiasak in ah hi uh hi. I Lai Siangtho simna ah Pasian min a phat ding, Pasian min a cawngia ding, Pasian letna a tangko dingin ah a teltuamte sungah nang le kei i kihel manin ah hampha ka kisa mahmah a, lungdam huai sa mahmah ing. Pasian ama min a phat dingte lakah nang le kei kihel kha i manin ah mi hampha penpente hi hang cih pen ka gen masa nuam hi. Topa in minthanna tang ta hen. 148 tang 2na bang ci hiam cih leh, ama vantung mite khempeuh aw, amah phat in, amah phat un. A neu 5na, tang 5na, tua na sem dingin ah note hong kipiangsak ahi hi ci hi ve. Vantung mite bang hang Pasian piangsak, ama na sem ding, ama min phat ding, ama min thangsak ding a piansak hi. Vantung mite pen tam lo mahmah, Hebru Lai Siangtho sungah kisim zo lo ci. Ei sim mihingte nambat ah om lo. Unnumberable, King James bangin ah unnumberable ci liangin ah nambat ah a om lo cih zah khop ah a tam hi ci ahi ve. Tua sung panin ah a lian zaw deuh Lai Siangtho sung hong gen kuate hiam cih leh i theih mahmah Lucifer cih bang, Michael cih bang, Gabriel cih bang, a min lian zaw deuh, a min nei zaw deuh. Tua mi thum a min i lot ngah ziauziau, mimal mi khat bek a lawh nai tuate pen. Tua sung pana Lucifer bang pen bang ci gen hiam cih leh Ezekiel Lai Siangtho lian 28na sungah minthanna khempeuh, melhoihna khempeuh, siamna namcin khempeuh, music siamna namcin khempeuh nang kipia hi ci hi. Amah zong lian kisa mahmah hi-in um ing. Pasian ama tung vangliatna a piakna siamna tuamtuam, siamna namcinte a piak pen a taktakin ah Pasian a minthansak nading a kipia hi, Lucifer tungah. Pasian min a pahtawi tak ciangin music bangzah taka hoih tawh pahtawi leh Pasian minthang ding hiam cih, Pasian minthan nadinga siamna a kipia pen Lucifer tungah kipia hi a, ahi zongin Lucifer in ah zangkhial in ah, ama kiphatsakna dingin ah zang in ah, ama kiletsakna ding zang in ah, kiat lawh in puk lawh a, a puk lawh lam ka gen nop hi lo in ah, Pasian pen minthang lo mahmah, i Lai Siangtho simna mah bangin ah, amah tawh a kibang kuamah om lo, amah zah a lian om lo, ama minthan zah a minthang ding om lo pa, a phat dan ding siamna namkim khempeuh a kipia Lucifer hi a, Pasian pen phat cih taka phat a, i siamna khempeuh, a kilawm khempeuh tawh phat ding Pasian hi cih pen ka gen nuam hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Pasian pen phat ut ahi ve. Pahtawi ding ut. Pasian sungah i nuntak tak ciangin ah kha lamah naungek cih om hi. Naupang cih om in ah picing cih om hi, Lai Siangtho tua dan hilh hi. Kha lam tawh kisai in ah naungek bangin ah kha bawngnawi duh penin na nei un, ci-in ah piangthak cilte tha pia hi. Tua a thapiak mite mah a kum a sawt tak ciangin ah bawngnawi bekbek na ne sam kei unla, kha tawh kisai in ah saguh a pet zote na hi un, ci leuleu hi. Ka gen nop bang hiam cih leh, nau i neih tak ciangin ah a hong suah lim pen ei ta lian bel melhoih kisa mahmah sam ei ve maw? A taktakin naungek melhoih tam lo ve. Naungek hong suak lian pen melhoih cih bang om lo ei ve. Ang ei ta ahih ciang a hoih kisa mahmah in ah, Facebook khempeuh ah kikhah ning lo ve mate, mi khempeuh in zong a hoih a sam ding mah kisa in, kilungdam mahmah maw? Hoih, i mit a hoih takpi ei ta i sisan pana piang hoih kisa mahmah in. Tua tak cianga kha khat hong hi in ah, kha nih hong hi ta in hong tu thei nai lawm kisa in. A tu thei nai lo pipi bang a nungah, deihtak theng kei in ah hoih taka tu thei ta i ciaman. Kha in i kha bang, i zai laitak bang a lai hoih kei leh late post ci-in ah khonung kha kik liang mate. Naungek ahi ve. Tua tak ciangah tua naungek pen hong pau theih lian ciangah ka gen khelh kei leh nute in zong tel sem un cin. A pau theih masa pen papa ci hi lo hia? Nunu hi lo mah tawh. Ba nu siang. A tamzaw maw? Tua bel kikhial kei pen mah va kei. Kha pulpit tung pan thu siang lo thei mah tawh. A kideh kai gawp thei in ah. Tangpi lungkimna i kikup zial zong hoih sa ing ei. Hong pau theih ciangah pau siam het lo hi, pau theih zong hau het lo in ah, ang a pau theih zahzah, a pau theih bangbang, la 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 a cia, bangbang a pau zong nu le pa i bilah pen ngaih bang mahmah in kining theih lo in ah, a kah leh zong naungek kap veve, ei tate kah pen kithei lian mawk ahi ve. In papi va khat ten bel thei khol kei va ko cin. Ei ta ai taktak, ai takpite in bel kithei ci ni maw. A siam le siam lo hi lo in ah, i ta i aw ngiat pen nu le pate in ngaihbang kisa in, siam kisa in ah, hoih kisa hi mawk ai ve. Pasian in ah ama mite, a mi siangthote tung panin ah hoih a sak mahmah le ngaihbang a sak mahmah pen, amah min a phate aw pen zak nopsa mahmah hi ci pen ka gen nuam hi. Halleluiah. Ei siamna dan hi nai kei vaw. Ei siam bang khi bang zah thei cih hi nai kei ve. I kam pan Pasian min phatna i pulaksak limlim pen Pasian siam hong sa mahmah in, a bil a ngaihbang sa mahmah hi mawk ai ve. Hebrew Lai Siangtho lian 13 a neu 15na bang ci hiam cih leh, the sacrifice of praise. Phatna i thoihna, kithoihna pen hun beisa khanglui lai, thuciam lui hun lai in ah gante tawh thoihna biakna na pia uh a, ahi zongin ah tu hun in ah i muk tawh Pasian min phatna tungtawn a Pasian tungah thoihna i piak theih pen gan biakpiakna tei loin phatna i piak tawh pen Pasian tungah thoihna i piakna hi ci hi. Topa minthang semsem ta hen. I kam pan Jesu minthang ta hen, Jesu lianpen ta hen. Na hoih lua hi, na tungah ka lungdam hi. Nisim nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding, zat tawm ding sum le pai nong piak, ka lungdam hi. I lungdamna pulakin i phatna i pulak pen Pasian bil ah khum cihtakin khum in ah ngaihbang mahmah hi cih pen a huampi in gen nuam ing. Tua siamna khempeuh tawh a kipia khawm, dena ka gen, Lucifer in lehzat khial kha ahih manin minthanna khempeuh, siamna khempeuh Pasian tungah a piak ding kim lai. Kei a lianpen hing. Vantung mite lakah kei a lianpen hing. Pasian bawlsa na khempeuhte lak pan kei a siampen hing, ci ama a dingin tua siamna minthanna a lak tak ciangin ah Pasian hoihsa lo in ah a sanna penpen pan a niamna penpen ah kesukin, khesukin ah a min nangawn Lucifer cih ding khatvei zong Lai Siangtho sungah om nawn loin Satan, zuau hatpa, mualtan suanpa, tanglai gulpipa cih nangawn min hoih lo khempeuh tawh kisam ta hi. Tua ahih manin ka gen nop in bang hiam cih leh, Pasian vantungmi khempeuh bawl a, simzawh lo vantungmi khempeuh bawl a, ama min a thangsak ding, ama min phatna ding bawl hi. Tua bek tham lo in ah i Lai Siangtho simna mah bangin ah vantungah i muh ahi zongin, i muh phak lo ahi zongin, ni le kha aksi na khempeuh simzawh lo in om in ah, tua teng khempeuh nangawn zong ama min phat ding a, ama min thangsak ding a, a bawl hi zen ahi ve. Vantung a tuipite aw ci ta ngian i Lai Siangtho sim kammal zangte in ah, vantung bel tui om ahi ve maw, tui pen vantung pan hong zu hi in, lei pan bek a om lo mate. Mun khatkhat a bang a takpi mah hi diam, Sen gam pan a piang khempeuh a tuh kici nuam pian in, Sen gam ah ngasa zu cih khawng om lo hia? A zuk a zu ziahziah cin mate. Zong khat veivei hi inteh, ei khua khawng ah, tuibung, tuikuang zong kici thei bak in ah, bang kici a hia leh i tuibung mai lo maw le. Tuibungpi i man e. Tuibungpi ah, i tuibungpi pen hi Pa Kam Kang maite amau gol thei mahmah ci ni. I koih pen ngasa na om thei e. Tui tawh a nak tawh la, a khe tawh la kizom peuhmah lo, ngasa khong om thei mawkmawk hi ei. Koi pan a kia tam, van pan a kia mah hi mah inteh. Bang teng hi leh van pan a kiasuk guahtuite ahi zongin, meite ahi zongin, tua tak ciangin a kekkia cih khawng, zinling cih khawng, na khempeuh pen Pasian tawh a kizom kha, Pasian tangthu tawh kizom kha vive hi a, Pasian min a thangsak, Pasian liatna kilangsak hi cih pen ka gen nuam hi. Tua leh leitung mite lamah gensuk lehang, leitung mite pen Adam panin a pan zel lehang, Babel tausang kilam ciang pen pau khat bek kizang ahi ve. Leitungah pau khat bek om hi, minam khat bek om hi. Ahi zongin ah i theihsa mah bangin ah Pasian in thupiak Noah te hun tak ciang bang hiam cih, bang hiam cih leh, Adam te hun mah tawh kibangin ah note leitungah pung unla kithehthangin om un, leitungah dimkikin om un, to fill the earth, ci-in ah leitungah dimin om un a cih pen Noah suan le khakte le Hamte ahi zongin Nimrodte a kipan tua hun lai-a khang mite in ah Pasian thupiakna leitunga dim a om ding Pasian thu mang lo in ah inn khat a lian mahmah lam in ah Pasian thu mang lo ahih manin ah Pasian in ah a thukhenna dingin bel tuicin zang nawn lo in ahi zongin ah pau kitukalhsak in ah pau nam tampi hong piang hi. Tua pau nam tampi hong pian tak ciangin ah leitungah minam tuamtuamte hong omin, pau nam tuamtuamte omin, pau khat bek tawh kizopna hong om nawn lo hi. Tua hun laitakin Israel minam om nai lo hi. Abraham ciang tungsuk lehang Abraham om in ah Pasian na suan le na khak thute thupha ka pia ding hi, minam lian ka suaksak ding hi, ci-in ang a mai suan le khak sung pan zong minam lian pipite hong piang in a pau tuamtuamte hong piang lai hi. Isaac suan le khak ahi zongin, tua khit tak ciangin ah Ishmael suan le khakte ahi zongin, tua khit tak ciangin ah Keturah, Midian suan le khakte ci bangin ah minam tuamtuam hong piangkhia a, pau tuamtuam hong piangkhia lai hi. Israel lai om nai lo hi. Israel ngeina zong om nai lo hi. Yahweh cih ding zong amau hun a kizang diam Pasian le Abraham te bekin thei ding hi. I gamah Pasian cih hih i Khristian laibu, Lai Siangthote hong kitangko ma in ah Pasian pen i lawh dan khat om hi. Tua ka bia khuavak, ka lungzai cih dan ahi a, khuazing le khuavak cih dan khawng, Pasian le lungzai cih khawng khanglui lai in kigen ngei mah tawh. Sawltak Paul uh Athen khua tun tak ciangin ah Athen khua mite in ah a kithei lo Pasian ading biakpiakna na pia uh hi. Tua pen a Pasian pen a kithei lo Pasian ci-in, a min zong thei tuan lo, a kithei lo Pasian ci-in. Ahi zong Sawltak Paul tua a kithei lo Pasian na cih pen tua kong gengen Jesu Khazih hi, a nungta Pasian hi ci-in ah gen hi. Ka gen nopna bang hiam cih leh, leitungah pau nam tampi tak tawh minam tampi i kikhen khit tak ciang, hih minam khempeuh hong gawm kik dingin ah Pasian nasepnate, Pasian minthannate a tawpna lam pianpian ah ka gen nopna tua hang hi. Israel minam hong piangto in ah, Israel minam pian tak ciangin ah, tom gen ni ci leng, minam khat hong piangkhia in, minam lai hong piangin, minam ngeina hong piangin ah, vantung thu khempeuh mah, vantung i lunggulh zia ding, vantung Pasian thu khempeuh mah pen Israel minam lai tawh hong kigelhkhia hi. A taktakin Israel lai pen vantung lai hi ding maw, hi lo ding maw, Topa bekin thei ding hi. Vantungah Israel lai bek, Israel pau bek kizang ding hi cih pen kei bang, za man kei inteh la ci, tuan keng man inteh ci-a deihtakin la khauh, teta sawm keng. Vantunga i pau zat ding pen Hebru pau hi ding maw, hi lo ding maw, Pasian bekin thei inteh. Ahih leh hih Israel-te ngeina, Israel-te lai tungtawnin ah a nungta Pasian khat le Israel minam bek kizop tak ciangin ah, tua Pasian tawh a kizom ding khempeuh mah in ah Israel-te Pasian i up loh phamawh ahih manin ah, Israel-te ngeina tawh ahi zongin vantung thu khempeuh mah pen Israel Hebru lai tawh hong kigelh tak ciangin ah, Pasian zia le tawng, Pasian deihdan, Pasian lunggulh dan, Pasian minthan dan, Pasian minphat dan in cih pen i Lai Siangtho Israel-te ah a kizang hong suak hi. Tua sung pan ka gen nop bang hiam cih leh, Pasian min i phat tak ciangin ah, ei a diakdiak i pawlpite bang ci ni, hih tengah ding ka genna in, Mizo gam bel a tamzaw pawlpi khempeuh i phial in ah, bang hang i lam tak ciang, Pasian min phat i lam tak ciang kitak lam sese hiam? Ahih kei leh khuangpi tumin, khuangta tumin ah Pasian min phatna bang hang kizang hiam? Ei bangin khuangpi tumin ah, music tumin ah, bang hangin ah music khempeuh i khutte tawh Pasian min phat hiam? Lai Siangtho sungah na hun ukpa cih mah bangin ah, Lai Siangtho sungah a kizang, Lai Siangtho sungah Pasian min phatna ding a kituak namte a zang hi hang cih pen gen to lai ni. David in ah thukham singkuang pen Filistia-te gam pan a lak tak ciangin ah nuam mah amah hi. Pasian thukham singkuang pen Israel gam a om tak ciang daupaina in piangin thupha in piang a, Filistia gam a om tak ciangin amaute adingin ah meima tumveina natna a pian laitakin ah hanciam in ah a laklut zawh khit tak ciang lungdam lua mahmah in a Lai Siangtho sung bang ci hiam cih leh, Samuel nihna a lian 6 a neu 14 pan 19 i sim tak ciangin ah David in ah saihap dialpuan silh in ah deihtakin hong lamin Pasian min pahtawi hi. A thaneih khempeuh tawh Pasian min pahtawi hi, ci hi. A tangguakin lam hi cihna a omna tua ka genna ciangah om peuhmah lo hi. David a tangguakin lam lo hi. Saiha dialpuan silhin, saiha dialpuan pen amau hun lai-in ah mi khempeuh silh thei lo hi. Kumpite bekin a silh thei hi-in ah, galzote bek a silh thei hi a, milian mithate bek a silh theih pen. David lungdam lua mahmah in puan hoih penpen hong la unla ci-in saiha dialpuan tawh silhin ah a lam lian pen Saul tanu a zi Mikhal in ah a muh tak ciangin ah, nang pen numei nasemte mai-ah nang le nang na kipahtawi hi. Na maizum huai lua hi. Tangguakin lam tawh na kibang hi, ci hi. Mikhal i muhna aman Pasian a pahtawi lamah ngaihsun loin numeite mai-ah a sexy theithei a, a lamdan ah a zi na mu ahi ve. Ahi hang aman puan silh hi. Saiha dialpuan silh hi zaw mah lai, mite silh thei lo. Pasian min i phat tak ciangin Pasian mai-ah, mite mai phat i hih manin ah puan hoih penpen, a etlawm penpen, Pasian minthanna kilang ding puante silh a Pasian min i pahtawi ding ka gen nuam hi. Halleluiah. Hun khat lai-in ah, sia suan nung deuh in zong gen thei zel, siate in kigen thei zel in, Pasian min i pahtawi, i lam gen, kigen nai lo. Halleluiah i cih bekbek zong pen Halleluiah ci pawlpite hong kici takpi hi. Hua hun lai-in ah, tu hun bel hi peuhmah lo maw. Cih mah bangin ah, Dalkhai khuathak bang ei khua tek gen ni ci leng, ei khankhiatna gospel hong pai in ah, kinuam mahmah kikhawm ding ci-in meipi, meiso, torchlight, torchlight taktak hi um veng aw, deihtak ciah kipam ahi cia maw. Deihtaka tua meipi ciah kipam ke in ah, bawlbawl a le kei a ka naupang no hong om maw khat in ah sing khat hong sui phei kha in a misa kia in tua nitak kikhawm zo lo cih khawng tam mahmah hi ve. Tua le a mei inn giahte hong hi dan a sang peuhpau lo mah tawh niam mahmah in lam ciang a sikan tua ci lam di cih la kikhung thei lo mah i ciang a pawlkhatte khut vansa hong lam khatte kipeisa lam ah cia tua meipi sukha in a meipi kia in ah, a meipi a misa kia in mit hong galmuhte in bangci huate kisawk nuam a, a meipi sumit hi hong kici, meipi mit takpi e. Ei bel a kisawk nuam hi peuhmah lo in ah, a meipi zawm a kizawm e. A meipi dang la om pak lo, khuazang bup ah a nei thuah lam lo lai ciam maw. Mikhal in ah David pen nang hih numei nasemte mai tangguak lam bangin ah na kilam nang le nang na kipahtawi. Maizum huai lua mahmah hi. Ci a, ang David bang ci hiam cih leh, kei pen a nungta Pasian mai-ah a lam ka hi a, a nungta Pasian min phat ka hi a, hih mite i muhdah le muhthadah a ci a, amaute mai-ah lam ka hi kei in, Pasian mai-ah lam ka hih manin ah mite muhdah theihtheih, muhthadah theihtheih mai lamah ka lam zu lai ding hi ci-in Pasian minthanna tha la semsem zaw hi. Topa minthanna tang ta hen. Na lam tak ciang, Pasian min na phat tak ciang, i phat tak ciang hong gensia a om a, hong gente, hong gensiate gensia tawh na khawl leh bel naungek mahmah lai kha ding hi hang kha lamah. Ahih kei leh i lungsim taktak tawh i phat pa pen i lungsim khempeuh ah gualzosak zo taktak nai lo kei kha thei ding hi. Kuakua in hong gensia phial mah ta se leh i phat pa vanglian in ah ama min phat ding eite hong hel kha min lungdam a hangsan semsem ding in ah a tate, Zion tate tunin tha kong pia, Topa minthanna tang ta hen. A mute muh khelhna hi lel in amah kisuang tak peuhmah lo zong. A iang a lamdang mahmah David in ah samset lo ahi ve a zi pen. Tua kipanin ah a sih dongin ah Mikhal in ta nei thei nawn lo in a cing hi. Ci mawk ai ve. Pasian min phatna hong kigensiatna hangin nau cin na tu dong paisuak le bel a ciang tam mahmah in teh ei mi sungah aw. Nau nei lo tam mahmah di e. Ahi zong Pasian hoihna pulak a Pasian min phat nuam a sa mahmah a ta nei thei na lo nangawn ta a neih loh tampi tak i muh man Pasian hehpihna ka phat hi. Pasian pen pahtawi tak hi. Halleluiah. Pasian min phat den ding ahi. Halleluiah. Khut beng Topa min pahtawi ziahziah ding hi hang. Khat a bek gen leng i gen nop om lai in a ban zom lai ning. Jehoshaphat kumpipa hi. Galte um cih. A galte pen minam nam thum kipawl a um cih. Tulaitak a Israelte dan pianpian pial hi. Tulaitak thupiang bang sermon di hoih mahmah in ki sermon kha lo liang zaw mah tawh. Minam thumte na um cihna amah zong cihna ding thei het lo hi. Kumpipa ahih manin a gam sungah a meng vaihawmna a vaihawm loh phamawh ahih manin ah bang cih ding cih a ngaihsut tak ciang bangmah zong i vek khempeuh in ah antang ni. Antan ding thupi ah antang pen gilkial di lunggulhna hi lo ahi ve. Antang hi lehang Pasian maipha zongin ah tua khit ciangin ah a nihna bangci i vek khempeuh neu a neu pen pan a lian pen dongin ah Pasian min phatin ah awng ding hi hang ci hi. Topa in minthanna tang ta hen. Hih dan ciang ei lawp le ei lawp loh hong kikal lo, na lam nuamna ci khawng kul lo. A thuneite hong vaihawm le vek a kizuih hi lel. In kei tuni suakta kei veng aw, ka zing thawh dan man kei vaw, ka zi in kamtuak kei vaw, naupangte gen hak vaw cih tua dan kul lo ve. Thupiaten thu hong piak leh i vekin khut beng ni cih leh ei lawp le lawp lo hong kisai lo in vek a bet dih lel cih dan a maw. Kumpipa in i vek a antang ning ci tang. Tua tak ciangin a cih dan ding om nawn lo ahih tak ciangin ah ci-in ah Pasian min a thaneih khempeuh tawh awngin hong pahtawi vua leh amau i pahtawina bang Topa aw gal hong zawhsak in cih zong hi nai lo. Topa aw na min thang ta hen, na gam zai ta hen, min lian penpa nang ne, a hat penpa nang hi. Pasian deihtak a hong pahtawi vua leh a galte amau le amau a ban a banna kithat in ah Pasian min pahtawina sungah gualzawhna Topa in Jehoshaphat i khang sungah lakkhia hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni-in ah Pasian min phat leng hih kim a teng a vekin kithat lum dih cihna a gen nuam hi lo hi hang. Jehoshaphat hun lai a gen hi phot lel hi hang. Pasian min phat sima i gen teng simang le zong hoih khin sam lo dih maw? Mimal khat ah gen lai ni. Dena pen kumpipa, amah kumpi, ei kumpi hi lo. Tua ciang Jehoshaphat pen kumpi hina tawh thu pia. Nungzuipite Kha Siangtho tawh kidim, vangliatna tawh kidim ahi ding men, kithei mahmah un cin, a yak exercise bangmah om nai lo. Cin a dam zong om nai lo, na lamdang piang nai lo. Ahi hang khatvei Peter le Johan hong vak hi, Jerusalem biakinnpi Solomon talap ci-in ah Solomon i biakinnpi kong teng hong pai. Hong pai a leh pongman ah a na tu den khezaw mipa in ah en gige na, hihten bang pia tam maw ci-in ah a dangte a lamet mah bang en gige hi. Nek theih ding ahi zongin ah piak theih ding khatpeuh a lamet laitakin ah Peter in bang ci, piak ding sum le pai ahi zongin ah neih le lam bangmah ka nei kei uh hi. Ahi zongin ka neih uh Nazareth khuami Jesu Khrist min tawh na tutna pan dingto in a cih leh hong dingto in ah a damna ding ziau ka sak leh a Lai Siangtho a nuai ka sim tak ciang bang mu ka hiam cih leh lungdam lua mahmah in khe a zaw mahmah pen hong ding thei, hong ton thei, hong kikhuang thei ta ahih tak ciangin Pasian min phat in ah kilehsuk kilehto in ah Pasian min a khe, a khut a khe tawh Pasian min phat ziahziah hi ci hi ve aw. Topa minthanna tang ta hen. Lam siam din um keng. Lam kidem om leh ama sang siam ngap zaw ing. Bang hang hiam cih leh amah pianpi. A khezaw in a khatvei dinna in lam siam het lo dei ve. In a khatna om a, kidem dih le bang ngap lian in tua lam lian bel maw. A yang ka lam siam le siam loh ci hi loin a lungdamna tawh a aw a kam pan la lungdam ei, a lungtang la lungdam ei, a khut a khe a na khempeuh, a nuntakna khempeuh, a lungsim khempeuh tawh lungdam in a hong dian tak ciangin a siam kei phial zongin, lam a sitai kei phial zongin, a gei-a ten hih pa nisima khut dong en a tu ni lo pa hi lo hiam a cih uh hang, a tutu pa pen tu nawn loin lungdamna tawh hong lam tak ciang Pasian minthang in a Jerusalem khempeuh ah khuami khempeuhte in Jesu minthanna mu hi. Topa minthanna tang ta hi. Mi pawlkhatte in a lam thei ngei lo ding khawng hong sa kha ding hi. A nang lam theih le nang lam theih loh zong thutuam in, a lam ngei vetvet loh khat aw, kual lam khawng a lam ngei vet loh khat hong lam sin aw. Pasian minthang ding hi. Halleluiah. Bang hang, na khe pen kual lamah lam ngei lo, nang khe pen kual lamah lam ta ahih manin ah nang tungtawn Pasian min a thang hi pah hi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian min phatna sungah lamna om hi. Ama mimal khensatna hi tua pen. Vekin lam ni cih zong hi lo hi. Praise and worship ten la a hoih mawh lo khat hong pan dingin a kiton diang ni cih zong hi kei. Ama khensatna tawh lam hi tua pen maw. Jesu pen gualzawhna tawh Jerusalem hong lut tak ciangin ah a tangthu khempeuh theihsa hi. Numei naupang khangnote nisuh hiang tawi. Puan a neite uh, tua Jesu a tuanna lano in a sik zong phamawh kei, Jesu in sik kha kei zong phamawh kei ci-in puan phah in, Hosanna, Hosanna, David suan hi Jesu, Topa min tawh hong pai pan thupha ngah ta hen. Phat ziahziah, mipite in Jesu pahtawi ziahziah, muak ziahziah ahih tak uh ciangin ah Farisaite in Jesu kiangah, tua awging na za hiam? Ci ahi ve. A Farisai thinlung za ahi ven, Jesu in za tei mah lo diam a taw. Za i ngei lawmte bang e na gen nop uh? Bengngong lua mahmah in ah, hihte khawl a khawl in thu pia in a cih leh, a lamte, Jesu a pahtawite, naupang zong pai inteh, pang lo zong pai inteh, nungak ham zong pai inteh, ham lo zong pai inteh aw. A bel gen man nawn kei dih, hun tam ta in ah. Mi tampi tak pahtawi ziahziah pen Jesu in nuamsa mahmah in, hihte in hong pahtawi kei leh sing le suangte ka kikosak ding hi ci hi. Jesu a kipahtawi nak leh Jesu lungdam hi ka ci ka gen nuamna hi. Topa minthang tang ta hen. Na nuntakna sungah Jesu pahtawina hun tam na zat nak leh na tungah Jesu a lungdamna tamvei mahmah ding cihna hi pah hi. A tawpna lam ci leng zong hoih kuankuan dih hi vaw. Amen bang kingah pai ven maw. Late nambat 100 sungah ahi zongin i Lai Siangtho simna sungah minam khempeuh aw, gam khempeuh aw, Topa min phat un ci hi. Inah Israel minam pen, Israel minam a ciah suk kik pak ni inah, amau kumpi tawh kimakaihna ahi zongin, siampite makaihna tawh ahi zongin ah, a kilawm thei penpen ding le a hoih thei penpen dingin amau a phoih nei ta hi. Gentehna in ah Seraph namte, sorry, Selah namte cih bang a phat dingin ah choir group amau nei hi. Nei uh ahih tak ciangah Pasian pen a kitonna, a kilawm a vaihawm khop a phat ding tak ciang a kilawm penpen a phat ding lam om ahi ve. Ei mimal i suahtakna tawh i phat ding ciang bel i suahtakna bangbang a phat nam zong om ven cin. Tua in ah vaihawm khopna tawh, kipumkhat a nasep a phatna tawh i phat ding tak ciang a kilawm penpen le a nuam penpen om thei hi. Siapa in ah Bible study ah kha nasepna, khamite nasep zia, khami ahi lote nasep zia hong gen in ah thupi mahmah in gil mahmah hi. Hih lai mun sungah i pawlpi mite zong in ah Lai panah mi khempeuh in za leh kibang deihsak mahmah ing. Man mahmah hi. Tua inah kipumkhat a, kipawlkhawm a, i hihkhop namtak ciang a hoih penpen ding hanciam ding hi. Pasian min phat bel siamna tawh hong kal lo ahih ciangcin i siam lohna tawh phat ding hi tuan lo hi. I siam loh mana phat ding hi tuan lo hi. Pasian min phat lasak cih khawng mipi lasak bel siamsiam tak le veka sak loh phamawh e. Veka ang la pawl i sak ngeingei le la pawl hoih pen bang hiam cih leh la pawl na din khop a Pasian minthan na din na deih leh na lawmte aw a za khomin na sak kul hi. Ei aw bek i zak le bel zak nop nawn lo e. La pawl hoih kici nawn lo maw? I lawmte aw za khom zakah ei i sak kisam ahi ve. A harmony ci mate a luangkhawm a Pasian min a phat i ciangah Pasian minthan a din. La pawl cin ei a bek a ngeih a le tua pen inn a hong hawh ngam om le a hoih em a tua nitak pen i kihawh ngam kei le la mipi in thuakthuak dih lalin mate. Hin i hih khop namtak ciang a kilawm penpen a harmony kisam ahih tak ciangah bang hang hiam cih leh i siamna penpen tawh a hoih penpen tawh a kilawm penpen tawh Pasian phat ding kilawm lua ahih cianga. A hong Pasian na siamna hong kalna hong kal peuhmah lo. Na hih na naungek dan gentehna in nang hiah na ut bangbang a om ding ahih kei leh na ut bangbang om gawp ding inah mipi in ka laisai Topa nong zang tak e hoih tak e i cih den loh phamawh e. Bang hang hiam cih leh khat khasiat pen tam mipi tak pawlpi in kithuak lawh thei cia maw? Khat pawlpi mi khat a khasiat cianga i veka kikhasiatsak lo a, ahi bangbang hoih ei ci hoih ei ve. A hiang kha lamah nawizu ne den i hih ding pen hoih lo hi. Tua dan nang na om ding hun nawn kei cia, nang kha lamah naupang nawn kei cia, picing ta cia, hoih takin na kitheng siam uh i cih nam zong i om dih a hun pawlkhat om ta hi ve. Zan mah piangthak hi nawn lo pi mah tawh. Saguh zong i nek theih ding a kisam pawlkhat om ta hi ve. Tua man Pasian pen phat dinga kilawm mahmah, amah vanglian mahmah ahih maninah a hoih penpen tawh phat ding kilawm a, i siamtawpna tawh phat ding kilawm a, ahi zong mipi a lasak khop nam leuleu cianginah a siamten zong sa ding, a siam loten zong sa ding. A mipi mai-ah sak ciang pen a lungsim sungah a suak peuhpeuh in sa ding. Tua pen a dangten amen pia ding. Tua val sang gen ngam nawn keng, tua khawlpak ning inah. Vantungah Pasian min phat dan ding cih tua tawm khat gen ning ei. YouTube ah zong i theologian siam mahmahte nong gen a, tun ka gen nop bang hiam cih leh Mangmuhna a lian 4 a neu 8, 9 i sim tak cianginah upa lite inah le seraphimte in Isaiah lian 6 tawh genkhawm vet ni inah sun le zan in Pasian min phatin khawl loin Pasian min phat phat hi ci ve. Sun le zan in cih tak cianga tawntung tawntung cihna hi. Vantungah i ken theih ding leitung i nuntak laitakinah a dang bangmah om lo a, nih bek bek om a, phatna le itna hi. A dang khempeuh i mawtawte, i checking savingte, inn le lo tuate i ken theih ding khat zong om kei. Khamangthang man ding cih zong vantungah khamangthang man ding zong om nawn kei. Thunget zong kisam nawn kei. Huate bang itna le phatna a kizomto suak ding tua hi. Tua ahih man ka gen nop ute naute bang hiam cih leh phatna nuam a sa tawntung ding Topan nang le kei hong lamen hi. Phatna nuamsa ding kiging ding hi hang. Phatna sungah a kihel dingin a ki-ap tawntung ding hi hang. All Nations Sunday ah ka message pen bang hiam cih leh na nuntakna ka nuntakna Topan hih hu hong kop laiteng ama min phatna nuam a sa tawntung dinginah Topan nang le kei thupha hong pia ta hen. David bang ci hiam cih leh ka khut aw Topa phat in, ka lei aw Topa phat in, ka sungkua khempeuh aw Topa phat in ci hi ve. A taktak a a khut ama thu hi ven. A lei ama thu hi ven. Ahi hang lakam i cih pen tua hi. Israel-te lakam. Pa aw, bang dia bang dia hong taisan na hiam? Ka kha kong ap i cih pen Siampite kammal zat dan ahi ve. Israel siampite kammal zat dan. En bel, ka khut aw Topa phat in cih, tua kammal en, lakam en nei lo. Zomite lakam pai dan zia hi lo. Ang Israelte lakam kiphuah dan, ka khut aw Topa phat in, ka kha aw Topa phat in, ka lei aw Topa phat in, ka khe aw diang tawh Topa min phat in, amau lakam phuah dan hi. Israelte lakam, Israelte kamsang kammal zang in ah, vantung thute a sin i hih manin ah, bangteng leh a vek hem i tel zo kei zongin, Topa pen kei hong piangsakpa ahih manin, ka nuntakna khempeuh tawh, ka dah pen laitak zong ka phat ding a, thupha ka ngah pen laitak ka phat ding a, ka nopsak pen laitak ka phat ding a, cih tua tawh inn lam a zuan kim thei ciat in Topa'n thupha hong pia ta hen. I vekin dingto ni, lungdam hi. Thungetna nei ni in ah, i omna ciat ah Pasian min phat nuam ta leh aw tawh a phat thei lo, a lei pan aw a suak lo tampi tak om hi. Pasian min phat nuam ta leh khut a nei lo tampi tak om hi. Khe a nei lo tampi tak om hi. Topa nang le kei innkuan in ah, i pawlpi in ah ama min phat dingin ah hun pha hong piak nakpi tak i lungdam ahih manin ah, lungdam kohna thungetna tawh hunte zo ding hi hang. I vekin ah Topa tungah lungdam koh theih bangbang in ah mimal khat ciat lungdam kohna nei ni. A tawpna ken amen ci dingin ah hong zawh sawm ning. Halleluiah. Lungdam lua ung ei Topa. A sang pen, a lian pen, a minthang pen, Topate Topa, Kumpite Kumpipa, Pasian khempeuh a kicite sanga a vanglian zaw, nangma min phat dingin ka awte uh nong phal a, ka khutte uh nong phal a, ka nuntaknate nong phal man na tungah lungdam thu kong ko. Siamna hanga phatna sungah a gelkha ding hi leng, khat zong ka cing kei ding uh hi. Ka hih bangbang uh Topa siam nong sa a, na bil ah ngaihbang sa in nong pakta a, ka lungdam hi na ci a Topa na tate nong lungnuamsak hi. Nangma min phat ka hih uh hangin nangma min phatna sungah nopsakna nong pia a, lungnopna nong pia, damna nong pia, gualzawhna nong pia a, Topa aw, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Halleluiah. Topa Pasian, hih pawlpi, ka pawlpi sung vuah ahi zongin, hong kikhawm thei, kikhawm thei lote sungah hi ta leh Topa aw, a lamdang tak nangma min phat nopsak semsemna, nangma min phat uang semsemna, nangma min phatna sungah nosuah semsemna thuphate hong pia ta in. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Aw Topa, praise and worship makaite sungah, aw music tumte sungah, khuangpute sungah Topa aw, a lamdang takin nangma min phat siam semsemna, aw makaih siam semsemna thuphate zong hong pia inla, aw halleluiah Topa, tha ka ngah theihna ding le tha ka lak tawntung theihna ding nangma Lai Siangtho sungah, aw Topa, na thu manphate kote tungah hong hilh zel inla, hong hopih zel inla Topa aw, halleluiah. Nangma min phatna sungah Topa na minthang bek hi loin, aw na tate a dingin Topa aw, vaibingte a dingin vai kihonna, damlote a dingin damna, aw Topa, gualzawhna, thahatna, bangkim khempeuhte hih phatna sungah om ahihnate zong na tate sungah, aw Topa, nangma thuthukte Topa, ka kam sung vuah Topa nong hilhnate, ka leitung vuah na koihnate thupha nong piakna ding le tuni-a Topa nangma thu ka genkhiat ka zakte khempeuh sathau nilh a Topa nangma Kha Siangtho thupha a thak hong pia kik in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Topa thupha vekpi tawh hong tung ta hen.